Бүлүү сүнньүгэр энергетика кэлиитэ ааспыт үйэ отутус сылларын кытта ыкса ситимнээх. Оттон Ньурба улууһугар 1928 сыллаахха маҥнайгы лаампа уота сандаарбыта. Онтон ыла күн бүгүнүгэр диэри энергетиканы сайыннарыы, саҥардыы тиһигин быспакка барар. Бүгүн Ньурба оройуона Бүлүү бөлөх улуустарга Бүлүүтээҕи ГЭС уотуттан ордук элбэҕи туттан олорор. Улууска гаас суох буолан итиэннэ нэһилиэнньэ ахсаана элбэх буолан, уот хамаҕатык ороскуоттанар. Улуус сүрүн подстанцията 1975 сыл ахсынньытыгар таҥыллан үлэҕэ киирбитэ. Мантан улууһу бүттүүнүн уотунан хааччыйар 35 киловольт кыамталаах линиялар тахсаллар. Сыл-хонук ааһан истэҕин аайы, урукку 10 мегаватт кыамталаах трансформатордар эргэрэн, кыахтара тиийбэт буолан иһэр. Манна эбиитин нэһилиэнньэ уотунан ититиигэ хамаҕатык көһүүтэ кыамтан ылар. Маныаха урукку трансформатордары күүстээххэ уларытыы улууска 2015 сылтан саҕаламмыта. Нэһилиэнньэни уотунан хааччыйар тэрилтэлэр үлэлэрэ хаһан баҕарар диспетчерскэй пуунтан саҕаланар. Бүлүү гээһиттэн 110-наах линиянан кэлэр уоту олохтоохторго тиэрдии мантан барар. Кыһыҥҥы тымныыларга муҥутуур ноҕурууска 29 мегаваттка тиийэр. Онон маннык улахан кыамталаах уоту көрүүгэ-истиигэ Ньурбатааҕы РЭС үлэһиттэрэ бэрт эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһан үлэлэрин сүрүннүүллэр. Бэлиэтээн эттэххэ, Бүлүү бөлөх улуустарга уот ситимин көрөр-истэр хонтуруоллуур диспетчерскэй буун Ньурбаҕа кииннэнэр. Түөрт, даже биэс оройуон уотун бу улахан күүрүүлээх линия туоҕун тарҕанарын ону дьаһайан олорбут. Ол дьаһайыгыттан Оттон буоллаана бу биһиги буоллаана плановай үлэлэри основной үлэбитин плановай үлэлэри ыытарга онно заявка хомуйабыт тэри ол туоҕун барытын үлэлиибит уонна буоллаана ити бэйэҕит билэргэ курдук аварийный случайдар бааллар уот парааһыныҥа дьонно дьэ ол улахан дьаһаамай күүстээх үлэбит онно бара дьэ онно буоллаа ити туох ол аварийный случай буолла бу дизельнайдар эстэр эбит улахан линия араҕастаҕына а так кыра буоллаҕына онтон ол тугун кыччатаатыыбыт ночоотун уонна ити дьоҥҥо куһаҕанан диэбиккэ дылы холобура биир кыракый сиргэ дьоммут буоллаҕына ону эрэ маннык туохтаан хаалларан баран атыттарга уот биэрэ сатаан ол оннугар оннукка үлэлиибит основной Тон бригадалар таһахты булакка хас бригада бар? Аа, тол хас бригада тон ол туох плановый үлэҕэ тон манна үһүйбэччэҥ такка ыразы биир кэмҥэ үлэлиэхтэрин эп. Ону буоллаан бартын билиэттээн бу манна журналбыты хуйан гынан билиэти олоробут. А так аварийнай буоллаан онтон онно ликвидацияҕа дьэ ол туох баар дьоҥҥун түмэҥҥин техника баарынан ыыталыыр буолла. Олатым манталарыңын ханнары Бүлүүгэ бар бригада Аа бартын оннук Бүлүү группатыгар оройуоннарыгар барытыгар баар Унтаардаттан аҕала. Это мощность хайдаҕый? Бу билигин буоллаҕына бу Ньурба бу хассыртааҥҥы дааннайынан 108 мегаватт бу Ньурба оройуона эрэ ылан олорор. А так буоллаҕына бу Үөһээ Бүлүү буоллаҕына бу 15-тэн тахха мегаватт ылан олорор. Отуман туох резервэ инньэн баар да буолар резервнэй туох мощность хааллар аһан инньэ? Оттон бу билигин буола биһиэхэ икки хаҥатар сырамата турбуттара 105 мегаваттаах, онон буоллаҕына туохпут уопсайбыт 5 мегаватт. Онто так буоллаҕына 108 мегаватт билигин үллэрэн турабыт. Ол эрээри буоллаҕына тукайдарын эти уот игин араҕыстаана дизельный бу пиэнэ мощнаһа кыра туох алтаҥаар эрэ мегаватт онон бартын толорулар кыаҕа суох онон буолла эти уот игин бардаҕына дьэ ол он үллэрэ сатаан дьэ бэйэҕитти чувствуйдугут буол барар кэлэр ол түүр баҕас хайдахтал таҥаара маннык кэн үллэрэҥҥин туохту биэрэр кыаҕыҥ онон дьэ ол хорохтон араараҕын гынаҕын дьэ онто үлэтин котельная бу кыһын өттө котельная даҕа өттүлэргэ дьэ основном биэрэ сатыыбыт чааһы сектор оттон эн оһохтоохторо буол дэн эрэнэҥҥин туохтаабаккын арый хойутатаатыы кинилэр. Диспетчер үлэтэ диэн олус эппиэтинэстээх, аҥардас кэлбит уоту хонтуруоллааһын эрэ буолбакка, үлэ көрүҥэ араас. Киһи үөйбэтэх өттүттэн хаһан баҕарар, ханна баҕарар линияҕа саахал тахсыан сөп. Дьэ манна диспетчер саахал тахсыбыт сирин була охсон, дьону ыыталаан, төһө түргэнник бу саахал тахсыбыт сиригэр өрөмүөн үлэтэ барара киниттэн эмиэ улахан тутулуктаах. Оттон причина элбэх бу. Основной эти улахан тыаллар түстэхтэринэ оттон эти баҕана эргэрбит баҕана тохтуон сөп. Дьэ уонна ити мас тохтон түһэн ити буруобакка түһэн быһа түһэн ааһар буолар. Дьэ уонна ити дьон даҕаны массыынаны түҥнэри көтөр эмиэ баар. Дьэ уонна ити ол биир ол бу барда тахха кии хайдахтан этэ кыаҕа. Ытыалааччылар кытары Аа, во во ити отурутааҥа дьыала баар этэ. Ото удьа холура уот баран хаалла олор үлэлии олордоххо холура барбыт ирин мантан кыайан көрбөккүн буллаады. Бригадыгытан көрдөтөҕүн дуо хайдах? Төһө онтон бастаан ол ханна арахсыбытын маннык учаастак булуоххун наада. Холобура бу бу биһиэхэ Ньурбаҕа уоппут кэлбэт буолла, ол аата Хунтаа Ньурбакка диэ диэн. Вот оннун буоллаан аара онно манна разъединителлэр диэннэр бааллар, онно араартаан учаастагын быһаарабыт бастаан. Ол кэнниттэн ол учаастакка дьэ бригада бөҕөтүн киллэрэммит дьэ көрдөтөбүт. Ол буллахтарына дьон өрөмүөммүтүн аҕалыр буоллахпыт. Дьэ тугу аварийнай туох биричиинэтин булааһыҥҥа төһө бириэмэ барар холоро? Оттоһон көрүҥүтү бу холоруһун таата Ньурбаҕалы 170 километр дьон ол барытын обхуоттуурга хас техника киирэриттэн уонна уолуҥ баарыттан холобура ити бу өрүсүйэн тоҥор туохтуур кэмигэр массыынаҕын туоратарда кыаҕыҥ барытын онон хатыы бараа онон эмиэ уһаан кэҥээн хаалар Олору бу иһин бииртэн билигин электроотопление күүскэ киирдэ олор кыһын хайын олор төһө разницалары туоххутуна О төһөп бу холобура бу кыһыҥҥы нагрузка бу билигин эттим сүүр баҕас мегаватт курдук. Ахайын буллаана бу туох где-то хетте аҕыс эрэ мегаватт бу туохха. Ол аҥаардас буола улаата отопление почти сүүрбэччэ мегаватт чисто отопление барбыт диэх курдук. Дежурная, дежурная. Төрдүнчэ сыл энергетикаҕа үлэлээбит Михаил Винокуров 110-наах уот ситимигэр соҕотох дьуһуурунай электромонтер. Маны таһынан диспетчер эбээһинэһин эмиэ толорор. Кэнники сылларга үлэ миэстэтин тэрийии биллэ тубуста, испиэс таҥаһынан, туттар тэрилинэн толору хааччыллар диэн этэр. Куорат иһигэр тыаларга сөптөөх өрөмүөн үлэтэ барар буолан, саахал тахсыыта аҕыйаабытын бэлиэтиир. Мин буолан эбээһинэһим диэн дежурный электромонтер диэн. Буһу манна миэхэ эрээдэн буолана ВГР диэн диспетчердэр олороллор. Отана дьаныыгына буолла, плановый эҥин үлэлэр эҥинэ буоллар эрэ мин таххамына подстанцияҕа переключение оҥороммун линияны эрмиэҥҥэ таһаарабын бригадалары допустуубун уонна бэйэм буолан эбээһинэспэр буһу манна Ньурба оройуонун иһигэр 0,4 киловатт хаалайабын. Төһө улахан мощность үлэлээн оҥороҕут билигин? Биһи буоллаҕына билигин 109 мегаватт ылан олоробут икки трансформаторын. Бу Ньурба куорат иһигэр да? Уох, бу Ньурба оройуонугар. Ньурба оройуонугар. Ол бу сен дьаҕар олор туох көстөрүй манна? Бу манна буоллаҕына бу Ньурба улууһун схемата бу. Бу манна буоллаҕына бу холобура Өҥөлдьө, Дьиикимдэ, Бу сайылык дьиэни хорула биһиэхэ вот ол распред схемата однолинейная схемата биһиги хуманана көрөммүт дьэ барытын бараартаан холбоон бэлэмнээн биэрэр. Ол манна авария буолар түгэнигэр манна тыган таххарда араас хайдах. Хуаҕа бэһиэнэ буолана бу простой схема диэн. Бу билигин соседняя ити хоско таҕыстахына барытын бар. Хаҥа трансформатордарга тиийин бу туохха кэлэн турдулар да? Бу быйыл биир трансформатор аҕалан туруордубут. Уонна конденсатор туруордубут БСК 35 диэн напряжение бу олоҕу чугай кэлэр ону үрдэтээрэбит. Билигин үрдээтэ напряжение үчүгэй соҕус. Михаил Никифорович соҕотох дьуһуурунай электромонтер буолан түүн буоллун, күнүс буоллун өрүү бэлэм сылдьар. Саахал хаһан баҕарар тахсыан сөп. Кинитэ суох линияҕа уот арахсыбат, өрөмүөннүүр биригээдэҕэ үлэ миэстэтин тэрийэн биэрэр. Бу баҕана переносное заземление диэн. Бу переключение оҥороргор туттар тэриллэриҥ да? Уонна бу плакаттарым хобулбаҕа тураллар бу. Бу плакаттары хоҕоро бу миэстэҕэ биһээбит. Чэ холобура бу стой напряжение диэн бу. Бу холобура бу заземлено, не включать работает на линии диэн. Бу вылезать здесь, диэн ким обязательно үлэлиир барыта быраабыланнан биһиэнэ. Биһиэнэ үлэбит основное диэн ол туох үлэ миэстэтинэн бэлэмниирбитигэр холобура бу чаас аҥаара үлэлиирбитигэр бу чаас курдук үлэ миэстэтинэн бэлэмниибит. Онтон чаас аҥаара үлэлиибит, онтон эмиэ чаас курдук эмиэ же төптөрү хомуйар. Ол үлэ миэстэтин бэлэмнээһиниҥ бу заземление оҥорооһунун хайааһынын барытын бэлэмнээн биэрэһиҥ Оттон билигин переключение оҥороон дьоно холобура мин билиниэҕэ үлэлиир буоллахтарына ким арааран, ким обесточканаммын, бу заземление ыйаан, ким ынараалар билин араамия оҥороллор барытын бэлэмнииллэр. Оны биһиэнэ билэмэ үксүн бараралар. Уонна дииллэрэ кытаана ол билин. Военная курдук. Энергетика эйгэтин үлэтэ хаһан баҕарар сэрэхтээх буолар, онон ирдэбил кытаанах. Үлэһиттэр хайаан да испиэс таҥастаах буолаллара ирдэнэр. Бу боппуруоһу салалта кытаанахтык ирдиир. Обязательно резиновая перчаткалаах, каскалаах, ким указателлаах. Бу буолан оперативно штангалар заземление урар штангалар, указателлэр. Уонна уонна буолаҕына бу күнүс таҥастарбытыгар буолаҕына бу киһи обязательно плавка берсэлииллэр. Кабинка? Кабинка. Онно туох баара таҥастар бу баһаппыкыбыт, хаккаатыҥкабыт, защитная хаппыкылар, бу бэрчээкилэр, бу противопожарнай бу туохтарбыт, защита кэннилэрэ бу ис таҥаспытыгар диэри биэрэллэр. Бартын хааччыйаллар эбит да? Бу холобура бу биһи эһигиҥинэ кэтэр бу таҥаскытынан иҥин таххыбаппыт. Бу биһиэнэ барыта били ким электрическая дугааттан защитный таҥастар. Бу мен бу бу эмиэ специальный бу дугозащитный бу туохтар көстүүмнэр. Күнүн аайы билигин бэрэбиэркэлэтэллэр аккелена холобура оннук таҥнаһа дьиба буоллубут эрэ уже уже суохтаан киирэн баран уже миэр ылан киирэн баран Кэллиҥ хассыырда бэһэр таҥна киирэн барар. Уонна тахсан уонна хобо эмиэ бу кыһыҥҥы таҥастарбыт хобо эмиэ дугозащитнайдар били дугааҕаҥын онно манна электрическэй дугааттан Рэс үлэһиттэрэ өрөмүөн үлэтигэр саахал тахсыытын туораталларыгар диспетчер пуунуттан хас эмэ сүүһүнэн километр ыраах сиргэ сылдьар буолуохтарын сөп. Онон кинилэри кытары сибээс хайа да балаһыанньаҕа тохтоло суох баар буолуохтаах. Маныаха сибээһинэн хааччыйыыга тустаах биригээдэ үлэлиир. Боростуойдук эттэххэ туох диспетчер хэбээн көрөр киһи. Диспетчер куруук хэбээстээх буолуохтаах, хэбээ буоллаҕына бригадатын кытта хатаан көрсөппөт, ыннара мииннэйдэри кытта көрсөппөт. Биир служба туох Бүлүү бөлөх оройун хэбээһин көрөбүт. Бүлүүгэ, Үөһэ Бүлүүгэ Сунтаарга дьоннордоохпут. Бу туохпут основной атыыспытынан барар. Бу атыыс подстанция бар, головной эбии туохха бар, РЭС-ка бар. Бу манна холобур сүүрбэччэ абоненнаахпын, ыннара отучча абонент бар. Отуостан хас хас хибээс көрүҥэ бар Атын туох радиосвязь, спутниковая связь онно бу туох атыыс связь, телефон. Ол манныктан туох өрүмүөннээһин өттүгэр, хастааһын өттүгэр хайдахтаһын чаастары бараллар? Өрүмүөн киэнэ. Наһаа туга им барар. Аты хибээс лата билин стабильно үлэлиир. Хибээс бар стабильно. Иннитин диэки өссө хайдан иһэр. Олох олоҕо кытта тэҥҥэ барар. Это ол спутниковай хибээс индетин туохха туһаныллай? Это биэ спутнига в основном туох телефоҥҥа туттабыт уонна били туохпут передача данных мирныйга ити подстанция туохтарын показанияларын ыытар. Уот линиятын өрөмүөнүгэр күннээҕи көрүүгэ-истиигэ барытыгар Ньурбатааҕы РЭС эрбэттэрэ сылдьаллар. Манна тустаах сэбинэн сэбиргэлинэн хааччыйыы кэмиттэн кэмигэр тэтимнээхтик барар. Техниканан хааччылыы да мөлтөҕө суох. Би Ньурба спецтехника алта спецтехникалаахпыт. Онтон биир кран, үс, икки, үс буровой, биир автовышка бар. Уонна сетевой участоктарга эмиэ биир Чукарга биир буровой бар. Бу Ньурба иһигэр үлэлиир дуо, сан оройуон бүтүн үлэлиир техникаларда? Ньурба оройуонун иһигэр үлэлиир. Оттон бу туохха бу манна дьаһайааһыҥҥа көрөһүҥ истээһиҥҥэ төһө баһыл киһи үлэлиир устана? Ото службабытыгар быһыы бары бэбиэспит. Онтон уон биэһэ уппар. Уонна онтукала икки тракторист бар, уонна үс машинист тамалар, машинист автокрана, уонна машинист буровой установки, уонна машинист автовышки диэн бар. Отон техникалар туруктара хайдахтарый төһө хаҥардыллыы диэн үлэ төһө барарый? Отон ылынай хаҥардаллар кэлэр техника биирдии техника кэлэр, то спецтехниканы хаҥардыбыттара где-то спецтехника срок службы аҕыс сыл кран автовышка кэнэ срок ааста да уларыталлар кэлин кэллэҕинэ уларыталлара так по мере возможности уларыталлар хаҥардаллара техникаларбытын. Таһаама бүтэһин ханна тиийин үлэлээтигит Ото би үлэттен капремонт үлэлииллэр. Онно капитальный ремонт, текущий ремонт дьалар бары. 110 аттан хас хас үлэлиибит. Капитальный ремонт 110 было 110 үксүн улахан күүскэ үлэлиир онно хас буолар. Рейс үлэһиттэрэ сүнньүнэн ыллахха орто саастаах дьон, эдэрдэр да аҕыйаҕа суохтар. Олохтоох уолаттар тустаах үөрэҕи баһылаан, үчүгэй үлэһит быһыытынан бэйэлэрин көрдөрөн эппиэтинэстээх үлэҕэ ылсаллар. Кинилэр үлэлэригэр бары биир сүрүн сыаллаахтар – нэһилиэнньэни сөптөөхтүк уонна тохтоло, саахала суох уотунан хааччыйыы. Этэргэ дылы хас биирдии дьиэ түннүгүттэн уот кылайа турарын үтүө суобастаахтык хааччыйыы. Мин 2011 сыллаахха 1 декабря үлэҕэ киирбитим. Үлээбитим алта сыл буолла. Маҥнай буоллаҕына туохха киирбитим, ТП бригадата диэҥҥэ киирбитим. Ол кэннэ буоллаҕына билигин дежурный электромонтер оперативно-выездной бригада диэҥҥэ үлэлии сылдьабын. Ол аата мин манна кэлэммин уһуккалыыбын. Биир күн 12 чаас турабын, күнүс. Иккис күммэр түүн түүн турабын киэһэҥ мин Атаака основной үлэбит диэн аварияларга сылдьабыт. Выездтарга, холобура, ыаллар уоттара суох буоллаҕына, онно бараммыт уоттарын холбоон биэрэбит, көрөбүт, переключение оҥоробут. Уонна күнүскү үлэбитигэр буоллаҕына энергосбыт заявкатынан сылдьабыт. Туохтары этэй? Ити обогревтары, ыаллар абоненнар дьиэлэрин уоттарын холбуут. Чаастатык буолар. Урут буолааны чааста курдук буолааччы билигин мин бу билигин буолаан наһаа сип кабелейин барыта туохтарбыт хаҥа буоллар иннигинэн улахан отключение үксэ суох буолла кэнники бириэмэ аҕыйаата. Би именно биэс буолан турабыт. Биэс биэспит. Би фермер уазиктаахпыт. Холобура буоллаҕына баҕана үлэлиирбитигэр буоллаҕына бу вышканан сылдьабыт бу массыынанан. Ити курдук. Ото бу энергетика эйгэтигэр кэлбитиҥ алта сыл буолла дьэтиҥ Осун бу идэҕинэн хайдах талбыккыный, осун хайдах бу эйгэҕэ кэлбиккиний? Тон кырабыттан буолан уот өттүгэр сыкастаахты этим бэйэм ону маны хасыһан хайаан уот өттүгэр а так Чэ манна билбэтим хантах кэлээҕин. Ото дьэ туох биир үөлээннээхтэриҥ усунан орто хааска хайдах буолай төһө элбэх эдэр үлэһит баар аҕам хаастаахтар төһө элбэхтэрий? Аа манна тэҥ хаастаахтармытын бары эдэр уолаттар аҕа хаастаахтар чээн тэһин бааллар эмиэ. Основном эдэр уолаттар киирэр киирдилэр. Бүтүн туох норматив үммэр туттараах иһин туох эрэхтээх Экзамен ага, экзамен хылнай экзамен туттарабыт. Проверка знаний мииннеге баран туох УПЦга үөрэххэ үөрэнэбит иһин үөрэттэр ыыталлар. Сезон ахсын сүүс уоннаах линияҕа итиэннэ нэһилиэктэр ыккардыларынааҕы уот ситимигэр былааннаммыт өрөмүөн үлэтэ барар. Мары таһынан кэнники сылларга дэриэбинэлэр иһинээҕи уот ситимигэр билиҥҥи ирдэбилгэ эппиэттиир сиип кабельга уларытыы тэтимнээхтик бара турар. Реконструкция холобур биһиэхэ Антоновка буолла ТП АКМ строймонтаж үлэлиир биһини кытта үлэлэһэр Елочка диэн ТП. 10.04 елочка уонна ВЛИ 0,4 киловольт холобур уларыттылар сип кабельга уонна тыбытын хаҥа тыпы туруордулар. Уонна ТП номер 9 диэн Кирова уулуссаҕа холобур уонна эмиэ линиятын уларыттылар. Ити АКМ строймонтаж диэн. Так. Бу былырыын өссө туох хайаабытай? Хаҥа күүстээх трансформатордар кэлэн турбуттара дии. Бу туһунан сиһилии кэпсээрэ. Так, икки по станции 110 35 10 киловольт тэҥэ Ньурба диэҥҥэ холобур икки сочаратынан трансформатор турда ТДТ 25 тысячтен. Бу уотунан ититии хитимигэр көһөллөр манна туох абонент элбээтэр холобур бу трансформатор үлэлээн. Холобур электробогревка хаятылар эбии көҥүл биэрдилэр. Олор холобур ити хаҥатар трансформатор турбутунан билигин иккиэн параллельно үлэлии тураллар. Икки трансформатор, икки хаҥатар трансформатор. Бу өрөмүөн үлэтэ барар кэмигэр кыһалҕа кыһайан диэбиккэ дылы дьон быстах болдьоххо уота суох олорор. Манна Ньурба куоратыгар баар дизельнай станция абырыыр. Өрөмүөн кэмигэр биитэр саахал тахсар түгэнигэр мантан уот бэриллэр. Дизельнэгэ кэлэн турар тосуна бу бу эбийиэктэн туохха наадалааҕый оннуттан туох түгэнигэр бу үлэлиир? Бу дизельный диэн резервный источник питания диэн буолар. Холобур бу Ньурба Ньурба үрдүнэн сүүс уоннаах улахан линия араҕастаҕына холобур бу дизеллэрбитин эһэн Ньурбаҕа уот биэрэбит. Газотурбина установка диэн бар гутуу. Ол эмиэ бу холобур баларгыт да бииргэ биир систиэмэ үлэлиибит. Это бу туох төһөлбөх нэһилиэнньэни уотунан хааччары бу холобур уот бар резервный источник. Холобур биһи 5,8 мегаватты кыайыппын хөп бу 5 дизели кытта биир гутуу Уонна холобур биир гутуу эмиэ оҥоһулла турар. Гутуу иккис уочарата. Бу бары хайыыллар дуу тэҥҥэ үлэлииллэр да бүтэ ханныгар резервэҕэ хаалар да иһин Ото бары система үлэлииллэр, онтон нагрузка аҕыйах буоллаҕына холобур биир дизеллэр арабыт, резервэҕэ хаалларабыт. Осонтон бу төһө частотык үлэлии диэххэ уот барыытыттан төһө ханнык кэмнэргэ буолар? Холобур аварийный ситуацияларга биһи эһэбит, холобур Уонна ремонт кэмигэр хаас ремоҥҥа дизеллэрбин хобуттаан уот биэрэбит Ньурбаҕа. Ол төһө түргэнник холур уот биэриэхтэринэ холур дьон уот холур авария тахха хайаан көрдөххө бу авария тахсар түгэнигэр бу дизель төһө түргэнник үлэлээн хаалыырый дьоҥҥо төһөннөн уот баар буоларый? 15 сыл мүйтэннэн биһиги уже уот биэриэхпин хөп Ньурбаҕа. Ньурба уонна древнелер. Потому распределение там мантан барар да линиятын араран баран хайдар курдугут да Биһиги сүүс уоннаҕа битайдыбыт, онтон сүүс уоннаахтарын ара Ньурбаны хайылар, Ньурбаттан Ньурбаны битайдылар. Это маны капитальный ремонт, текущий ремонт диэн төһө бахты буоларый? Капремонт, текущий ремонт диэн буолар, хылайы хылга биирдэ буолар эбээт, хаас, кыһыннары холуур, туохта арахсыбат хайаба кэмигэр ремоннуут. Төһө элбэх киһи үлэлиир это манна? Дизельная станция холуур без дизелис, Уонна икки гутушник, биир маастар. Это бу газотурбинный установка диэн баар диэн эттим бу хайдах быһыылаахтык үлэлиир? Хантан суохтаах үлэлиир? Газотурбинный установка диэн биир сылы аҕыс мегаватты берер мощныһы. Бу холобур дизеллэрбит 0,8 киловатт береллер. Билиҥҥи үйэ дьоно күннээҕи олохторо уота суох хайдах да сатаммат. Уотунан ититиигэ көһүү, бэриллэр уот хаачыстыбата тупсуута, бу сайдыы биир көрүҥэ. Ньурбатааҕы РЭС үлэһиттэрэ хас биирдии Ньурба олохтооҕо уот хантан, хайдах дьиэтигэр кэлэн турарын билэ сатаабакка, баары баарынан туһанан олороллорун курдук эппиэтинэстээх үлэлэрин сүрүннүүллэр.